anyara kobaga kuburirwa kwenekya bunango charamo na kwerikia sebyama bya gusibuna encheremo yogochia gosirana nonyene chinga kihechiga oyo kabero mu waziri w'oburendi bwa imense Dr. Fred Matiang'i hareneganga yogochia korigia oburai bwense ya Kenya agukwana n'abarai bande bose n'abararia mu basolero niko bono abarai bali bachorere inse yekiama ya Kenya Social Congress basingireire buna nerobuya asumugusi gochamo na kwerwanda na kwerigeria libaga asebirogo ao wetera sebyama bya gusi bunagotomanyo muri kito Wycliffe Orenge buna enchera yamo yokuyaregania asobochole bonene oguguri bosyo omwaka w'ekirwi 2025 bere ebyama aho kurwasara wangu rwagusi niko bigenda kwebekamo na kwebeka liberera iguru y'echinchira birachakoba asobochole obwo asengenche yu ekyama gya Kenya Social Congress kubwatrana ne shirika CMD niko lyatwara umusangerekano n'abagwatani b'ekyamekyo iryo gukwanira amanganayo arengete ekyamekyo lero twachagaiga konyorana abarai ekiameke kuruse county ya Nyamira na Kisii bono tuwa serikali ibere serikali ye county ya serikali iri ya Nairobi so ntute tubeke mipango come 2027 tonyore ntubwata abarai ale in place agocha koire birugo torosie serikali ndate kwenda ndimbia mono sabantu ba Kisii county particularly ekiagera babere bagubwatse ekiameke bachora abarai kuru ekiameke yonkwere ndimbia mono bantu bamagenje bantu banyatieko n'abantu babo barajo yekoragwa na tatikengere uyoro murai w'ekyamekyo ni gobate birekerenga gekyamekyo busibo bochori bumwaka w'ekirwi 2025 ekerenge kenne gyatolenta lero ngoja kubanga imikakati ya 2027 ngagituguye position kurigia abarai bagocha gutena kikura ebirogo byonse byojakera wa MCA bakobo president ekiara maite kiamekero kero kirenga kiaye kenene noko ire serikali abarai aho bali bachorere ne kyamekyo kurwasara wangu rwagusi abo barenga somo sangerekano yo nigo babasaba bamanyi barongo rwagusi werikia asebyama byagusi ereko bisira igo bono negetenga ki nento bono takire buna bagusi ebyame bito tobwate byagusi bikongigwe tobwate ebyame binge ese kemo kyabo kirege Kenya Social Congress yaikeire bono nga etakire twisaranse tokonge ebyame bi nali na into ekero tokwenda gwisaranse mesende yonse serikali na county ose national government togwisaransa tobwate nyumba yaito kiara abantu baminto mama etenga kero tobwate nyumba tokunyara gwisaransa sabantu oba ebyeka buno morai no choru nga oso wachoru na DCP oso DM kero gwisaransa sabantu ine nyumba y'abantu gwisaransa nero boigo nigo bamwako boko oyo kabiro muwaziri w'oburendi bw'emense ya Kenya Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yokubolia ekirogo ky'oburai bw'ense ya Kenya omwaka w'ekirwi 2025 nimanyete nganto bwate birengere byabo kimutuno mu gusi Kenya Social Congress ni kiama sibiri binde bya gusi na binde bire Kenya twakiramo tukore simu bango ngakito yugo support yo ito mano minto Dr. Fred Matiang'i tobwate president yaito kurukwa Matiang'i totebete twenspib na chipati cha gusinga bonera ndi nkumu bwate stole bakeremye na musiate atabegente kemo gusindira abantu abamo Nyamira na Kisii kandi were mu gusiare atabegente kemo turwaniramo egekogera mutuga iga mugusi okuborigu ayengi kwaretira asemesa nera kenigo mu MC we ward ya Magenche omosketi Timothy Ogugu abakurira basaye batike gutumikwa ube kisiasa irakoreta kiruguru asemesangerekano na ndanene mbori abantu baminto inikisi onye kisegije basa matangero ya politics kamuranje tutige kitabie ikyo tigo kero muntu akwana matanga asokolemia bali basirire abantu bamwe abotari asokorora gisegi kupimana chinguru kya kisiasa asa matanga pasaye na baraboni go basemigwa baligie ebirugo aho byoburai nabo kubori babeli kibuna bakikura eri banyare koleta monchiryo omwaka w'ekirwi 2025 babasaye bonsi etokubasabanga mo register ande tabasakwana siasa ngayo gutumika bana lichuma kwenda kwajigotera abana siasa bande nobwate jukumu nayo swe sepati ochakerese location level and ward level obe chairman obe secretary obe organizing secretary ko chigoro na ino abakunyarakana na omusa obere party leader amugu jenzi nabaka bande nabangire batabwata chikura kamuranje bwata chikura ekura nere kwende liti muri yao uraje gutwarira tetoka nga ogotare para kura mara ibandi na kura tobwati ingoripoteri ya Nsoko TV kurwase county ya Kisii editorial ne Wycliffe Orenge.